Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 20 tarík Ogost 2020r hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunóre. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Ruháingga ókkolóre búçottí aibár hókottú mahárum gorí féladde híanot eteraz zahér Ruháingga tonzimor. Bormár namor cántir konfarens muúmikká nouzadde híanot ekzon arekzonor hosúri hókumot adde militerir mazé. Ekzonottú arekzonor héçe faraiyé dé héndilla aró tinzon nuwa biyaraimma lot faiyé Arkanor Aikkafot. Bidecór hóboror surki. Israiloré honó hálotot mani loi nofaribóu hoi juwaf Pakistan Praim Ministaror. Taarif Folostiniyan ókkolé. Hóboror húlasa. Arkanor girós Ruháingga ókkolóre Bormár hókumote Arkanor mirasi hókdarottú mahárum gorí félaibolla lamba thaim lóti jenosaid gorí aiyédde híin ehóno natámai lattát gorát asé. Arkanor Ruháingga ókkoló Bormár oinno oinno koumor borabor de híanolla yar age Bormát zedún bút óil híin biyaggúlunot Ruháingga ókkolé búçot tíaiyadde bút dhifai ziílde asé. 2015 adde muúntu aiyédde 2020r búçot Ruháingga ókkolóre amfam búçot híssa loitó nodedde adde MP tíaito nodedde híane ehóno Bormár hókumote Ruháingga ókkolóre lattát jenosaid gorát asé dé híinor alamot buli dec-bidecí hókkor dhaáiyor torfóttu eteraz zahér gorí hoiyé. Arkanor bútore asé dé Ruháingga ókkolóre ehóno koum forók gorí búçot híssa loitó nodedde híanolla Bormár búçoré dec-bidecí somaje sáñt dedde híin bon gorí félon sa buli gelda hailla London buniyadi Burmese Rohingya Organization burúkor torfóttu boyannoma niyolai dec-bidecí somajoré aros goijjé. Bormár Elekcon Komisonoré koum forók gorí Arkanot asé dé Ruháingga ókkolóre búçot híssa loitó nodedde hían sáf koum forók gorár karuwai de híanolla dec-bidecí somajottú Bormár héndilla koumi hásorot gorédde elekcon híbaré thiañ fucár sáñt loiyóddua oinno sáñt diya dec-bidecí somajottú hámaka tíagarái féla foribóu buli burúkor boyannomat hoiyé. Arek dháhottú Aikkaf Keraing adde Mongdhok Keraingot MP tíaibolla Ruháinggar torfóttu nam tulí diyé dé híinoré elakar Elekcon Komisonorottú batil goijjé dé híin wafes nosaádde óile muúntu aiyédde bút híba honó hálotot azadir sáte bút óiye dé hían dec-bidecí somaje kobul gorí loi nofaribóu buli Bangkok buniyadi Fortify Rightsor Chief Executive Officer Matthew Smith-e hoiyé. Bormár militeri idaraye zuk zuk dóri Bormáre hókumot gorí Bormáre torki óito nodi fissá félai raikké dé adde dimokresir uzu loiyóddua adol kayem goittó nodedde híinoré hótom gorí Bormáre dimokresir uzu adde adol kayem goríbar acá diíl dé híanolla fura decóitta ókkolé 2015ot Aung San Suu Kyi'r NLDre bút di hókumotot buwa goráiye. Dec torki goríbar acá di aam maincór bút loi hókumot banaiyé dé Aung San Suu Kyiye hókumot banai hoek macór bútore Bormár militeri loi mili zai fura decóre torki goríbar bodolat ulda Bormá noó dé koum ókkol asé dé estet ókkolot ódor baáre insáni hók maçi gorá bái Arkanot Ruháingga ókkolóre jenosaid gorí lak lak Ruháingga ókkolóre Arkanottú Bangladecót faráibar mojbur gorí félaiyé. 2015ot Aung San Suu Kyi'r NLD hókumot banai baade fura Bormát koumi átiyar dóijje dé dhái ókkolór mazé larái solédde híin hótom goríbolla 21 sencurir Panglong Konfarens gorér hoi tinbar foijjonto konfarens gorí baade honó notizat foóñsi nofaredde hían NLD hókumot adde militerir mazé ek dháiye arek dháiyoré hosúri der. Gelda hailla 19 tarík lóti sair baror Panglong Konfarens cúru óiye dé híbat yar age dawot diíl dé héndilla boóut átiyar dóijje dé dháiyoré dawot nodi Panglong Konfarens gorí zaileyó barbar Panglong Konfarens gorér hoi decór sombot ókkol luksan gorédde hían baade oinno honó kamiyabit foóñsi nofaredde hían Bormár militeri adde NLD hókumotor mazé ek dháiye arek dháiyoré hosúri der buli koumi átiyar dóijje dé dháiyor torfóttu hoiyé. Gelda hailla cúru goijjé dé Panglong Konfarensot State Counsellor Aung San Suu Kyi adde Bormár militeri cif Min Aung Hlainge tokorir goijjé dé híbat fura Bormát homabadi koum loiyóddo hár uggúa koume furussaf hók ókkol far, ar Bormar maincóre kúcit rakíbolla military chief General Min Aung Hlaing e hár ekkán jiníc gorí zar buli hoói boyanot hoiyé dé híinoré koumi átiyar dóijje dé dhaái loiyé dé hókkor dhaáiyor torfóttu eteraz zahér goijjé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor mosóla ehóno gom noói, hár ekkán decót bec ar hom biyaram faát roiyé. Fura Bormát gelde ek mac foijjonto ekzonottú arekzonor héçe faráiye dé héndila korona vairas lot nofai aiyé dé thaimot, yar bútore aikkafot ekzonottú korona vairas lot faiyé dé híbar fúañti fúañti aró tin zonottú korona vairas lot faiyé buli Bormár seheti ministrittú hoiyé. Baárkule niyóille dé honó rekód sára yar bútore aikkafor CB beéngor hamola maiyafua ekzonottú korona vairas lot fai baade híbar lói sábbak goijjíl dé héndila aró tin zonottú korona vairas lot faiyé buli Bormár seheti ministrittú hoiyé. Baárkule niyóille dé híanor honó rekód sára ekzonottú arekzonor héçe farái korona vairas biyaram lot faiyé dé híane aikkafor aam maincóre ocántit fálaiyé dé híanolla biyaram ekzonottú arekzonor héçe tezir sáte sórai noforé fán saáisiti lorasora goríbolla dé mukót mask fiñdibolla seheti ministrittú mocora diyé. Yar bútore aikkafot korona vairasor biyarammiya lot fadde híin loiyé dé kulahale Bormát korona vairasor biyarammiyar gona 394 zonot foóñsi sózon manúic mara giyé buli Bormár seheti ministrittú hoiyé. Bidecór hóbor. Folostínin ókkolór zaga cómbottí harí loi bekanuni dec banaiyé dé Israil loi, yar bútore Arob decór United Arab Emirates, UAE ye zuhazuk cúru goríbar egrimen sáin gorí baade Musolman duniyair kessú dece tarár egrimenore estekbal goilleyó ar hodúne múrhai eteraz gorí Folostínin ókkolór cántilla egrimen sáin goijjé hoói UAE ye dawa goilleyó Folostínin ókkolé nize kúde egrimen sáin goijjé dé ibá Folostínin ókkolór cántilla noó, bolke Folostínin ókkolór hók nofa fán Folostínin ókkolór sína sai súri maijjé dé hoói egrimen híbare muhálefot goijjé. UAE ye Israil loi taallukat cúru goríbar egrimen sáin gorí baade Musolmanor oinno dec ókkoleyó Israil loi taallukat cúru goríbo né nogoríbo híanor babote sual tuledde thaimot Pakistanor Praim Ministar Emran Kane juab diyé dé, Folostínin ókkole zetodin foijjonto dec hísafe Folostínin ókkolór hók Folostíniye nofa, hétodin foijjonto Israilore honó hálotot dec hísafe mani loi nofaribó buli hoói Pakistanor Praim Ministar Emran Kane juab diyé. Israilore dec hísafe mani loi nofaribó hoói Pakistanor Praim Ministar Emran Kane juab diyé dé híanot Folostínin ókkol kúci ói Folostínin ókkole Pakistanor taarif gorér. Israil loi taallukat nogoríbo hoói Pakistanor Praim Ministar Emran Kane sáf gorí hoói diyé dé híanore Pakistanot asé dé Folostíniyan embasir torfóttu estekbal gorí Pakistanor lidarcífor taarif goijjé. Arek dháhottu United Arab Emirate Israil loi zuhazuk cúru goríbar egrimen goijjé dé héndilla Saudi Arobe nogoríbo buli gelda hailla Saudi Arobor forin ministar Adil Al Jubeire riportar ókkolore hoiyé. Folostínin ókkole zetodin cánti nofa hétodin Saudi Arobe yó Israil loi taallukat nogoríbo buli gelda hailla Saudi Arobor forin ministrittú hoiyé.